Monsieur, je suis à vous de toutes les manières. Oh, un maître, hein? Et comme votre esprit a de grandes lumières, je viens, pour commencer entre nous ce beau nœud, vous montrer un sonnet que j'ai fait depuis peu, et savoir s'il est bon qu'au public je l'expose. Monsieur, je suis malpropre à décider la chose. Veuillez m'en dispenser. Quoi? J'ai le défaut d'être un peu plus sincère en cela qu'il ne faut. Ah, c'est ce que je demande. Et j'aurais lieu de plainte si m'exposant à vous pour me parler sans feinte, vous alliez me trahir et me déguiser rien. Puisqu'il vous plaît ainsi, monsieur, je le veux bien. Sonnet. C'est un sonnet. Hmm. L'espoir. C'est une dame qui, de quelque espérance, avait flatté ma flamme. L'espoir. Ce ne sont point de ces grands vers pompeux, mais de petits vers doux, tendres et langoureux. Oui, nous verrons bien. Au reste, vous saurez que je n'ai demeuré qu'un quart d'heure à le faire. Oh, voyons, monsieur, le temps ne fait rien à l'affaire. L'espoir, il est vrai, nous soulage et nous berce un temps notre ennui. Mais Phyllis, le triste avantage lorsque rien ne marche après lui. Oh, je suis déjà charmé de ce petit morceau. Quoi, vous avez le front de trouver cela beau? Vous eûtes de la complaisance, mais vous en deviez moins avoir, et ne pas tant vous mettre en dépense pour ne me laisser que l'espoir. Quand terme dit, alors ces choses-là sont mises. Morbleu, vil complaisant, vous louez des sottises. S'il faut qu'une attente éternelle pousse à bout l'ardeur de mon zèle, le trépas sur un mot recours. Vos soins ne m'en peuvent distraire. Belle Phyllis, on désespère, alors qu'on espère toujours. La chute en est jolie, amoureuse, admirable. Peste de ta chute, empoisonneur au diable, en eusses-tu fait une à te casser le nez? Je n'ai jamais ouï de vers si bien tourné. Morbleu. Oh, vous me flattez, et vous croyez peut-être. Non, non, je ne flatte point. Et que fais-tu donc, traître? Mais pour vous, vous savez quel est notre traité. Parlez-moi, je vous prie, avec sincérité. Monsieur, cette matière est toujours délicate, et sur le bel esprit, nous aimons qu'on nous flatte. Mais un jour, à quelqu'un dont je tairai le nom, je disais, en voyant des vers de sa façon, qu'il faut qu'un galant homme ait toujours grand empire sur les démangeaisons qui nous prennent d'écrire, qu'il doit tenir la bride aux grands empressements qu'on a de faire éclat de tels amusements, et que, par la chaleur de montrer ses ouvrages, on s'expose à jouer de mauvais personnages. Est-ce que vous voulez me déclarer par là que j'ai tort de Oh, vouloir. je ne dis pas cela, mais je lui disais, moi, qu'un froid écrit assomme, qu'il ne faut que ce faible à décrire un homme écuton, d'autre part, sans belle qualité. On regarde les gens par leur méchant côté. Est-ce qu'à mon sonnet vous trouvez à redire? Oh, je ne dis point cela, mais pour ne point écrire, je lui mettais aux yeux, comme dans notre temps, cette soif à gâter de fort honnêtes gens. Est-ce que j'écris mal? Et leur ressemblerais-je? Je ne dis pas cela, mais enfin, lui disais-je, quel besoin si pressant avez-vous de rimer? Et qui diantre vous pousse à vous faire imprimer? Si l'on peut pardonner les sorts d'un mauvais livre, ce n'est qu'aux malheureux qui composent pour vivre. Non, croyez-moi, résistez à vos tentations, dérobez au public ses occupations, et n'allez point quitter, de quoi que l'on vous somme, le nom que, dans la cour, vous avez d'honnête homme pour prendre de la main d'un avis d'imprimeur, celui de ridicule, misérable auteur. C'est ce que je tâchais de lui faire comprendre. Ah, voilà qui va fort bien et je crois vous entendre. Mais ne puis-je savoir ce que, dans mon sonnet, Franchement, bon, il est bon à mettre au cabinet. Vous vous êtes réglé sur de méchants modèles et vos expressions ne sont point naturelles. Qu'est-ce que
nous berce un temps notre ennui, et que rien ne marche après lui, que ne vous pas mettre en dépense pour ne me donner que l'espoir, et que, Phyllis, on désespère alors qu'on espère toujours. Ce style figuré dont on fait vanité sort du bon caractère et de la vérité. Ce n'est que jeu de mots, qu'affectation pure, et ce n'est point ainsi que parle la nature. Oh, le méchant goût du siècle en cela me fait peur. Nos pères, tous grossiers, l'avaient beaucoup meilleur, et je prise bien moins tout ce que l'on admire qu'une vieille chanson que je m'en vais vous dire. Si le roi m'avait donné Paris, sa grande ville, et qu'il me fallut quitter l'amour de ma vie, je dirais au roi Henri, reprenez votre Paris. J'aime mieux mamie au guet, j'aime mieux mamie. Ah, bon, la rime n'est pas riche et le style en est vieux, mais ne voyez-vous pas que cela vaut bien mieux que ces colifichets dont le bon sens murmure et que la passion parle là, tout est pur. 3, 4, si le roi Si le roi m'avait donné Paris, sa grande ville, et qu'il me fallut quitter l'amour de ma vie, je dirais au roi Henri, reprenez votre Paris, j'aime mieux mamie au guet, j'aime mieux mamie. Voilà ce que peut dire un cœur vraiment épris. Oui, monsieur le rieur, malgré vos beaux esprits, j'estime plus cela que la pompe fleurie de tous ces faux brillants où chacun se récrie. Et moi, je vous soutiens que mes vers sont fort bons. Pour les trouver ainsi, vous avez vos raisons, mais vous trouverez bon que j'en puisse avoir d'autres qui se dispenseront de se soumettre aux vôtres. Ah, il me suffit de voir que d'autres en font cas. C'est qu'ils ont l'air de feindre, et moi je ne l'ai pas. Oh, croyez-vous donc avoir tant d'esprit en partage? Si je louais vos vers, j'en aurais davantage. Je me passerais bien que vous les approuviez. Il faut bien, s'il vous plaît, que vous vous en passiez. Et vous me parlez bien ferme, et cette suffisance? Autre part que chez moi, cherchez qui vous encense. Mais mon petit monsieur, prenez un peu moins haut. Ma foi, mon grand monsieur, je le prends comme il faut. Eh, messieurs, c'en est trop. Laissez cela de grâce. Ah, j'ai tort, je l'avoue, et je quitte la place. Je suis votre valet, monsieur. Tout mon cœur. Et moi, je suis monsieur votre humble serviteur. Le Misanthrope, acte 1, scène 2.